Ngalo ngingazela kwenzela ndiyazi. Linde wena mina uthi uyarecorda. Lo mjida. Yabona kuyiphosila sayipostanga le nxa communication. I miss the old Kanye. Straight from the goal, Kanye. Kubo. Record ne? Set on his goals. Kanye. I hate the new Kanye, the bad mood Kanye, the always rude Kanye. Spends in the news Kanye. I miss the sweet Kanye. Chop up the beats Kanye. I gotta say. Copyright. Ingata mbawuli mamela. To me Kanye. Bomvu. We. Yeah, okay, skip. Otherwise, guys, say hi and go shushu. It's day 2, guys. Day 2, Ebraibosini. Funny bravos, funny bros. Yeah, but on Scala, At least, got us cause Ebraibosini. This is upstairs. Outside the view. Yeah, but a view. I come more, I got a left view, but it's no view. Yeah, and the rate him now. Kakuvesi fubini. Ngari ya chima kora uchimi. Hlala hapa kaloku kwenzela sibe in focus soyitu. Buyumva. Oh. Sijamisele double bed yethu. Perfect king size. King size. Uyifezile. Ngicela uyifihlile ekamereni. Why? What's so weird? Okay, at least. So kuvele uqala camera ku laptop. Yocho up. Ivele leza ngubo ziyelo. Ihlisa kaloku la se flat. Yeah. Uyoyihlisa wok. How to manage this? Ndithi ingubo mina hlisa ingubo. Lo mjida. This is so weird. Ngeke ngapha ya. Guys, day 2, yeah. I know I got a good voice sample. Yeah, Ekorish. Voice me Ekorish. Aba sesikuwa umuntu von Ayingisenza. Indoni ngulube. Indoni ngulube. So, hello? Sure, guys. Day 2. Lo guys otherwise, right? Sure. Hope une right namhlanje. Stay 2 Joburg. Andihaya ngiba mazaza. Nobufila ndondo na yam. Hambo athaza. Mungatha mazaza wakho washiya pha inononi office. Kanti wathatha namhlanje yazi. Hayi. Kubundu wabona futhi. Uzoyenza njani ngamazaza? Sase mina anangxaki mna yam. Asube happy. Happy mekanxa ndada waza mehlo wami bavele njani. Hayi ngicela. Cala right location. Ngicela mhlawumbe ufuna like sikhangele into ezoyenza amazaza. Bese ngicimana le camera. Chayi, Yabo. uyisije leyo. Sikhangele noma amacingo. Balisa tala we inyama. Ipok. Oh, eJob. Yeah. So sibuye Spani, from sibuye Spani. Siplana ba masithenga nje, sifuna ubuka isky gas. Chayi sinayazi. Singayazi. Ebusuku. Sibuye ebusuku otherwise boy. Sibuye ebusuku asuba kuze. So nyani sibeke phansi. Indawo big 4 p.m. So sibeke phansi. Indlela straight otherwise pay sex iyajikela ichaos. Xa sifike kona, hey, wele apha. Like ngefone, ngedoche phone. Yabo. Gwele nyani. Ukumjita ume apha oksana. Kumjita lo kayicherry. Oh, Lu Brian. cherry Brian. Okay, Ukhona umjita ume apha unxiba iskipa esibomvu. Otherwise bendibuza kuye. Kana mbona ufanana kwabuya umva yabo. So then tura ngapha le vibe ngapha. Ezi zijonge iipisi zazo. sure. Ewo umuntu bejonga ipisi yakhe pha. But boy, Yeah. the more njonga le nyama is the more ndiba confused. Zange
okokoko andiyala nto mna andiyala nto bra Tell us sisi ingulube. bra okay uthe pork wena Sure. khangakuphendule la sisi Andiyazi yewancuma cha kangaphendule. wajonga ecaleni Wathengisela abanye abangondisi sithi oh yipork. Cause ingulube yakho ne. So that means yipork le yabe ibraya. But oyijongile ngale ndoni. mna ndibone i-buffalo wing ndawo qala phaya bo Buffalo wing yenziwe ichicken buffalo wing. I know kaloku but sensithi uyayibona i-buffalo wing njani ineza siyalighta Iyashine. yashayina nje kamani ile la hlobo la wey But ayishine kamandi kodwa linobile ya. ebile Lebesiqitha kuyo. kaloku soshayine kamani because ayiyo lana kuthiwa ingulube Kuthiwa ingulube but yabo-ke ukunda I feel like mna ipork ne but mhlambi zezinye indawo zepork mhlambi ezingatyiwayo. okanye mhlawumbe yi-flash Because why is that but iflesh yabonakala ispeka sabonakala Joe. usibona isipeka pha Asikho le nditsayo. Ba ispeka usually siyabonakala but pha besingekho. okanye mhlawumbe ingulube mos thina sithi ingulube Yakho. yesixhosa Jani. yakhe sixhosa eza izineza Oh hlaso mhlambi ingulube yenye way up. mhlawumbe yilakaka apha But indoni kaloku mhlawumbe kusenziwa lakaka apha into lakakala yakaloku. kaloku atsho kuthiwa ingulube Yakho. ndiyavuma okay yintoni haku ke nyhani ke ngesixhosa Yakho ngesixhosa. hey thenga ndithi kaka Ewe. ingulube yintoni iyona Ingulube bona uTimon enphuma. exact Phumba lowana. mamela kaloku So mhlawumbe ingulube le yalo msister beyipheka. Uphumba uTimon enphuma. Kompa uTimon ngale lo yakho. Kanti lo ikati. hayi jomna nami yabo ngokule-level nguyo andiyazi but Lala hakho inamaphondo la weyi. ndiyayibona i-warthog Ewe ya. Thina sikole sithi ingulube. exactly nas So mhlambi yiyo lena ke but why nje hana? but bra ubonile indlela abantu benqunge ngayo Bekugcwele phatsho like abantu babuya esipani bangxamile bafuna la way. ndiyayiqonda ba sithe sohamba phayana sayi-talk of itown pha It's for sure lo si Oxbow abahlali apha and also bathe yeah masijongwa njani apha. ifonini okokonyani kwesibhethe emntwini ifonini Ntongathi mele buyayazi. Like imali ndondoni like bezathi 2 rand las nalo besithenga ezweni. no Ezweni zincangathi. Zinca emazinyweni. yintona ndincangathi Eliphaphu elibanayo. ibrand yala nto ngoku Phaphu nomqala or something dakata. udakata nomqalo oyi-1 lumtyileyo I feel like le phaphu elingenanhliziyo le nomqala. kuthiwa yiset la we But you're sad because akho nhliziyo. kaloku mhlawumbe uyithengise kudala Oh, kaloku ezawuze kwezinye pieces ne. and uyayibona nalawo ebeyenza kuye iza kuyizofrya mosiza Why ingekho shushu ke uyibanda. funa ngibanxesha embiyiload yokugqibela le yabe sevala Like iba ishbeshu wefat. ngesitshilo nathi uba mangasenza lesisho kasitsho Mbona mntana? Mbona mntana? uthini No but mbonile na yebo kanyayi. ndimbonile mna becofa ifowuni kaloku wathetha ogqiba wajonga phantsi Ngishona. wajonga nasecaleni Besibenjani ebusweni? Ngamdescribe kanjani? mazi tu No amazi ne but umbonile. Asithi mhlawumbe wenze something okufuna ukudescribe le amapolice. Singamdescribe kanjani? uzothi umnyama unedlele ezideki yabo ayikho enye Sideki indlela enzala ngani? Ngone inyeke mina sideki. Eyi-1 futhi lisezansi. obumjongile namnana kakuhle Kaloku So wena- livela voice. ibinjani voice yakhe Imagine. Okay. After sisuke club
pork. Yayibona qini man. Why is it pork like kaka? Utsho yena loba ingulube nje, kutsho yena. Ndiyakuba. Bra. Nenjonjo le hagu linespare. La way ayinaspare mix. Kanye masithini khange sibone spare. Ngoba 10 minutes ukugqibela lo. Siphethe yaphelela Bra. Nenjonjo le hagu linespare. It's either ngehlambi rasisteri usike engenandaba ngeza kuvela kube kupiece up itwe clap. And then abantu xa befika eli bakhethe ezintswembu. Kanye mhlawumbe naye aqale ngazo Brian ezintswembu. But yabona eqalubila apha of mangathi iyaqala usaqala uyibona ngoku le waiting. Besiphethe kuyo kusasa. Yo imali nayenzilela siste namhlanje. Oh and overphuma. Eprimary ezawe price as 10. No ngekhoyo apha eJozi. Ayikho join No mamela abekazi ethengiswa eBhayi. ethengiswa. Imagine Bisto. Creative control. Bisto ke creative control. Bisto. Bo ka creative control. Creative control Bisto. About Get the savory tomato flavor no man. with the meaty Russian bites. Yes. Ezinye zibaneswekile Bisto. Benyabendawo Uthanda Bisto yakhe benjani na? benetomato ngiyoyo kaloku sikweyo. Masileyo ifuneka thiwe. Yeah, but benjani kaloku? Besibenzela sweet. Andifuna uyiva kakhulu tomato sometimes ya overwhelm bra. So funeka ibenela ndawo ingathi sweet. Azivembelo singumuntu anipakela iBisto ekaka. Yayibolo way wayikaka Bisto. Private and lost. Umuntu aphaka iBisto ekaka. Akuba aje athi it's nice. Because yabola way yokhula bra. Yeah condition engqondo mama uthande into. Umuntu akhumbule into zo poverty ukhumbula istarrice esine beef stock. Nami xa ndipicture ingqondo fuck umuntu one beef stock umnandi joke. But poverty food kha kuba ndikhule ngayo. Bone zawe So uyayilwa la wewe. Andiyilwe ne but ndifuna si recognize ba yintoni kanye it's fine ikhumbula wene but yazi ba okay nostalgia not that imnandi nyani ncam. Kha kuthini? Ties let baba ukhule ngayo so ikhumbuza childhood yakho. Uyayibona we so ngokicingisa yo kumnandi ngoku just before ingxaki zobudala. But mna simnandi scarise to the fullest. Akhange ndithi sibi mina ndiyasiyakulondo nami. Yo. But ibani bathi scarise mnandi no KFC. Yasibona sawe. Bantu Baninzi because in nostalgia and you must not give into nostalgia bra. You KFC ungakanani qala. Njani ungakanani? Efundile. Alisikona scarise ba mna bano pay scarise kubeke usitwa izu apha yabo. Yeah, ichayiwe lo. Tizawukela usitwa izu kakade. Yabo. Wings. Inazi wings 8 nasitya sesicarice. Angazidibanisa. Khetha 1 enye last waphambi kwakho. Mabala sicarice. Sure. Enye yeza la phambi kwakho ibone futhi. Ba okay. Nanzikiswinja. Ngibra kukwinjira ephambeneyo apha kule ndawo sihlala kuyo. Namhlanje Jacaranda. Namhlanje bamaswinelwe ngumuntu apha. Yadika lamjita. Ukumjita apha nanoma ngunyana walapha okanye kuhambane apha yabo kule ndawo sihlala kuyo yabo. Balomjita unendawo ephambanayo so. And I understand ba kwenzeke ntoni njani xa bekutheni nini phi ubuzithi. But siyaphuma apha ngokusiphuma basiyokhangela into shebo sesidibana nento nengulube aya ndiyalmana nyama mna bra Tell us sisingulube
and then kwabe wayilayita kufoliwe. ngeto and kufoliwe kugcwele wayilayita and kuzonke ezindawo zininzana zitelana sizambileyo yiyo ndawo igcweleyo. What yo walayita ifoni yayo Okay. ala sisiterelaita ngetotsho Otherwise nyhani mhlawumbi ipok leyana man phaa. but siyibone fast thina besiyibone nge-angle Thethe ngam mna yabo. Mna bendilost nyhani bra. Ndingomba aphethe nto roto. Bamantyede kaka. ithi basambe siyabi basambe sayibona phambili enke yasibonile but I feel like nale bingekho ngcono kodwa Ngumnqundu le nto siyithengile. nale bingekho ngcono tu Ngumnqundu le nto. ayayayayay Oh, ay. liphaphu inhliziyo Senombethanyela mna. siphi isibindi jo Akho ni isibindi. Kaloku aziphekwa zonke zabuyifoni. Ezabuyifoni imali lawe bra. Inhliziyo yisete yabo. ithi mancule No. inhliziyo yami Bona nto efatha ke. Nto efatha no? uzabona xa ubukele wengomso bandinjani emehlweni uzayibona xa ibukela uzobona phofu abantu abayo understand banigqibele 30 minutes ago uvula amehlo like wavula so Njengoba ndithetha nawe ucimela. ndimamele but ngayami yavova Yavova. snake in the eagle shadow joke Yeah. Ngalidize kakhulu. nikasikhangela itaveni close up Uthaveni egrand kodwa like not indawo echayiweyo ibrand ayiyika le ndawo yes. Le ndawo ingathi nyhani i-right la. Yabona laa ndawo ubuthetha ngayo umjita sike sijenge yona kuqala. granite But ngasesifike sigrand. kaloku le nje granite funeka isigrand yabo indawo ezilapha basinothi tuclipa kanye besithathe walk yo igranite funeka sirequest funeka sifike phasi sithenge xa sithi mhlawumbi akho duru bona because ikwalapha and mhlawumbi iclub Izikaka like Like Bongonka, London. so never know. apha ekasi iibhofi ranges lapha esekasi Liphi konga? andiyazi Usekazi busuku. Ngiyibona kaka. xa singena phaa kuthiwa Liphi Soweto Stadium. Usekazi na. Soweto for sure Ngiyibona kaka. ne-ace sekhayelitsho Ngiyibona kaka. side B Ubucayi ngo. Usekazi na. and Yo. Phela. nakhona mina ndizayithetha Thethe ke sana. ucinga laa nto uba sisekasi ingxaki yamabhudisa le ndithetha ngalo before Uthethe ngento ngekazi. Okusela ngekazi bani. Usekazi. thendelibele kasi Yes, the way end the year, guys. I so wish. Mna apa. Yabona kudala siyithethelene lena basiyazama uyashaya by all means. Sibawula kuhlale kumnandi man kuthi. Yabo okokoko. Yabo but kuyo yona le kaloku asiyenzile for fun. Senza as a span is to entertain you guys. Yabo. Otherwise come on besitshile mos ku day 1. So which means izolo. By nominated. Ngiyasiqela maso. official selection international film festival If not nje. So please asuba guys sitting friendship of sine mic na laptop na camera car ayikho enye into esinayo. funeka zami ukwenza ichorus ngalo way cinemic laptop necamera yo ndiyayicinga singxama but ngoku ndi-effed up Yabo. So please guys, man. Abonana namhlanje besicelebrate nentwana yamba yemani at least sifumene indawo siyazama trying ndoda menyusa igawusi ngiyacima camera taka izaqhubekeka ndithi qhubekeka uthethe ndiyaphela mna oko
so uthi Kubeke ithoughts zakho ivlog yakho le ndiyaphela mna. oh fuck that camera se on bo Ise on xa khala tutututu zaphinde uyocofa yabo. Sure. Phofu khaye ngoku ushiyeke 30 seconds. yeah bro but ke kuba zaningcolela ninyamisile namhlanje sancola abantu Uzaqhubeka ivlog yeah bro abantu bazayincoma. Kusetele enye 10 minutes up. Ndiza kusetele enye 10 minutes up. Cofa stop, cofa record. Bayisekhona battery. Suchinja nix. stop na record Pakla camera. Phambi kwakho camera le, yeah. Cime tiklayitela ndibomvu phinde. Rayitela dot ibomvu top left, top right. Sure, yeah. And then record. Till good night was my it's okay oh guys namhlanje balubhestela umuntu namhlanje besa ngulunyana uvoice wami kodwa so nanoba ile nto ndisekoneni na ayiyo boy nabu extra lele yeah we long. but Bola boy. yazi ihrotmana yam umgidi wami lawe yancela la gaga yawa ngomqolo lawe yalala yajonga yagabha xa igabha fundini umgabha yatsitsa lawe so sithi fabricator lawe like just imagine ulele ngomqolo like flat set pants jebe gabha lawe yatsitsa lawe umgabha everywhere hey namjita Yafaka wesihlonipha balazi. yaqhuba enye yapha kumi yachama yanchamele ekhukhweni yaqhuba yathi ndim Nandakapha la ku-Uber bra yo. Phezu kwejizi. kuba yo funi ndayenza itaxi ndawibra hey Unqendo kunowamise. hey Grootman hey jonga izinto ezenzekayo ze-ox lawe so siyayihangi ufika umjita wapha kumendlini uyazithanda i-ultraman quma atigqina qhusarha i-ultraman man lost noba stack fan 7 uthi okoko bezitya apha endleleni sosatya ezikaka theni siligxilike efowunini nditendi bumengaya ndikaphi inkomo zakuthi siye emlanjeni njengecela intombi zehla zinyuka azona ziyetheza sehla senyuka I feel like ngathi ndidibanisa ingoma ezininzi ubuhle balenzaka iyo ithini ngoma nomkhitha no oh guys enjoy
Angisakhunjulwa we. Angisaflopi. But I'm alive, guys.